Ceanna na fadhbanna bhfánaid in bhFánad I nGall le fada nach raibh deisní nó poist an do daoine óga. Ach d'artach sé sin gábhfuil is a séideag nuair doscail teach solas fhánada in athuair mar turasóireachta agus tionscadail Ghaeltachta. Labhair The Journal Eimear Ní Mhathúna comáidíonn tíoch solas mar gheallar stair Chionn Fhánada agus an tábhacht a bhaine leis an teach solas don cheantar. Arteigh a héindeag bhí longmhrise mór an mhuihan sin an saldána chuí sé go tónpáil agus cailú gachéad chéige ceathair daine. Mar gheallar sin agus an tuairis go dascar as dúradh gur ceart teasolas a thógáil ag Chionn Fhánada agus tharla sin agus doscail sé ar lá le pádraig arteigh 7 agus tá sé a gáil ó hin ag an am seo hanis tá sé uthe bríoch mar sin bhí Tháinig lectreachas go fánaid níideag 15 agus in ortha 3 ó raibh tá an solas uthe bríoch mar sin go dtí sin bhí beidir cheilach ina gcónaí seo agus an sin an tríú daine beidir fear singal don ghebhre ach ar nói nuair chuí an solas uthe bríoch ní raibh gála comádaithe níos mó fiche 3 4 nó mar sin Hochraí commissionary Sailsin na hÉireann iad oscailt don phobal agus an turasóireachta dhéanamh seo. So sin mar atá sé inis tá muid oscailte don phobal agus tá na sean tithe a chóirithe agus tá hiagla daoine fanacht don tú. Is Ghaeltachta tá strachailt tar ire mar gheallar aspa idircha scéalacha mar hampla. Ach nuair doscail muid mar tionscadail Ghaeltachta agus támuid a chur an teanga chun tosaí ón tús agus tíofaí tús a chóirthaí ach den ahan rud a dhéanann muid an seo tá tús áite an Gaeilge. Tá Gaeilge mórchaid sin éireann agus tá siad sástaí úsáid agus fáiltín sibh rih dhaoine a teart agus ag lorgan deirbhí sin as Gaeilge. Caiith a héagháil is áit measar ar gúilta é Fánad. Ar fa blianta bhí bailach amháin isteach agus bailach amach ar an leithinis. Agus tá rud a deir siad in nGall ná tá sé chomh fada muí le teasolas Fhánada. So brachan daoine go bhfuil sé ar gúilta agus mar sin. Na daoine a bhí a cónaí seo bhí go raibh an teasolas mar cineál an íomhád an cheantar. Níor tháinig daoine isteach an seo riamh nuair ó cead isteach go ba láthair ibre é agus daoine na gcónaí seo mar sin ba mhór an rud é nuair a doscail sé. Agus go raibh muid abalta fóstaíochta chur ar fáil. Ag nuair a doscail muid bhí na daoine ógus a cheantar seo ar fada gáil go dtí áitina eile chun bheith obair in nóstáin agus mar sin. Anois tá trátha daine ar na leor a gin ag obair don saoirú agus go séisireach Tá chuigear agin lánaimsere is bag teilech nach bhfuil ceangal ag an acu leis an teasolas sin is.